Hola, Ricky. Lo tengo. Ya está volviendo. ¿Y qué ha pasado? Bueno, se encontró con unos errantes que... digamos que estaba en el menú esta noche. Dios mío, ¿cuántos? Bueno, no se lo pregunté, la verdad. Corto. Vale, vamos a ver qué quiere el viejo. Conoces una ruta a través del paso Zilsen. Me dijiste una vez que... No te dije nada. Vete. No puedo ayudarte, Dick. ¿No puedes dibujarme un puto mapa? ¿Después de todo lo que has hecho? Después de lo que... ¿Y tú qué has hecho, viejo? Camserval, las cosas vete, que te... No, escúchame, ya de aquí, escúchame. ¿Y si pudieras deshacerlo todo? Si pudieras arreglarlo todo. La noche en que subí a Sarak el helicóptero me sentía aliviado. ¿Qué puta mierda es esa? Me sentí aliviado. He estado viviendo con eso. Y ahora estás persiguiendo fantasmas. ¿Crees que encontrar a tu parienta, si sigue viva, va a solucionar algo? ¿A llenar ese vacío? No lo sé, pero hay de intentarlo. Vale. Si hago lo que quieres, mostrarte el camino por el paso. No volverás aquí. ¿Vale? Prométemelo. No volverás aquí. Entendido. Mierda. Tengo que hablar con Busser. Vale. ¿Y qué quieres? ¿Ir allá? Hostia, Busser, yo... El pasado invierno, estábamos en Farewell Ridge. Veíamos a los engendros. A miles y miles, demasiados como para contarlos. Sí, me acuerdo. Solo podía pensar en que cada uno de nosotros, hombre, mujer o niño, éramos unos sin techo. Unos putos refugiados. Ahora, el mundo les pertenece. Sobreviviremos. Eso hemos estado haciendo. Sobrevivir no es vivir. Lo que Jack decía, no importa cuando salgas a la carretera ni hacia dónde vayas.
Pero será mejor que sepas dónde está tu casa. Sabes, nunca hemos hablado de ello. De por qué seguimos llevando los colores durante todo este tiempo en el circo de engendros, como si eso importase ya. Sí, costumbre. Los dos últimos mongrels originales de Farewell. Los chicos moteros, los más duros que había en la carretera. ¿Y que lo digas? Sí, nos convertimos en una especie de marca. Ah. Fuimos muchas cosas, pero nunca fuimos una marca. Cuando salimos de Farewell, sin Sara, sin Jack, sin nadie, ahí supe que lo estábamos dejando todo atrás. Todo lo que importaba había desaparecido. Excepto esto. Vuelves a ser nómada, ¿eh? Sí, supongo que sí. Venga, Jack. Entra, vamos. Si está ahí fuera, la encontrarás. Dick, ¿listo? Sí, Mike, listo. Nos vemos en la puerta. No me hagas esperar. Sí, claro, Mike, lo que tú digas. Así que Big Mac te va a llevar por el paso. Sí. ¿De verdad crees que sigue viva? Han muerto millones de personas, pero ella sigue viva. Nosotros sobrevivimos. Si me rindo ahora, si no hago esto, joder, se lo voy a acabar como... Como nosotros, ¿no? ¿Como Iron Mike? ¿Como Boozer? ¿Cómo nos llamas? Campistas, ¿no? Ve y encuentra a tu mujer. Ya sabes dónde estoy. Oye, ¿sabes lo que pienso, Deacon? Creo que tienes miedo de estar aquí. Tienes miedo de ser parte de algo. Te necesitamos aquí y eso te acojona. Lo siento. Sí, yo también. ¿Listo? Sí, quiero largarme de aquí. Vamos, por aquí. De acuerdo, te sigo. Pescar con Jack una vez antes, ¿sabes? No jodas. Y yo uno. No sabía qué puñetas hacer con él. Suena a Jack.
Tenía un club muy unido. Armabais bastante follón en su día. Pero no creo que matarais a nadie. No va a salir fría. No es asesinato, se dispara primero. ¿Sabes cuántos turistas llegaban aquí en verano? Algunos. Miles. No se podían contar. La autopista se atascaba con monovolúmenes y autocaravanas hasta arriba de madres quemadas, padres cerveceros y niños llenos de mocos. Un puto arcoíris de sombreros, camisetas hawaianas y sandalias. Eran una fila de hormigas coloridas de Los Ángeles a Fairwell y hasta aquí. Sin parar. Me alegro de haber evitado pasar por aquí en verano. Hasta aquí llego yo. No te apartes del sendero. Te llevará montaña abajo, hasta llegar al valle de Diamond Lake. Mucha suerte. Espero que tengas razón y tu chica aún siga viva. Lo está. Bueno, tal vez. Lo que tienes que preguntarte, Dick, ¿es importa si todos los demás han muerto? I've memorized your face, just in case the need lasts me eternity. It's a shame that it ain't enough for me. Mierda. Life's for the living, I won't be giving up.
Cause you taught me how to, you taught me how to love. Take all I cherish, beat me till my body's numb. Life's for the living, I won't be giving up. ¡Coño! Sí. Dios mío, no sé qué habríamos hecho sin ti, tío. Vale. Bien, genial. Si está muerto, bien. El hombre del momento. Soy Russell, Glenn Russell. Y el soldado Mullens. Hola, Rick. Soy Deacon St. John. ¿Has dicho soldado? Sí, señor. Milicia del condado de The Sioux. Tú no eres de por aquí. ¿Cruzaste el paso? No. Solo he estado errando. Vine por las salinas, al este de Silver Lake. ¿Cómo coño has llegado hasta aquí, tío? ¿Cómo atravesaste la 97? Calma, tío. ¿Qué? Este hombre te acaba de salvar la vida. El coronel dijo que controláramos si entraban en nuestro territorio por el norte o el sur. Joder, coño. Para el carro, tío. El capitán se encargará de eso, ¿vale? Bien. Ha matado a un puto rabiante. Acompáñanos. Al campamento cerca de Diamond Lake. Hay comida y catre, es lo menos que podemos hacer. Vale, sí, suena bien. ¿Y flores qué? No podemos abandonarlo. Tú quédate aquí, volveré con combustible. No. Oye, quédate aquí. Usa su munición si hace falta. Te irá bien. ¿Vale? Vamos. Te sigo. No te separes de mí, ¿vale?